Sa. Dua. Tiga. Empat. Lima. Enam. Tujuh. Oh ni kita kaban ke duduk tipan betampai mua. Iya ke duduk dedunga tuchum lelegup manah nyengala. Hooha. Ni kita menyadi ke duduk besendi mantai ke ngeli ketawa bebunga. Bekenya mega. Ni kita aya ke duduk betunga bisi ketawa mantai ke gigi pandai becherita. Aa ni kita dom nemu ketuchum mantai ke repun pandai begaya. Ooha. Aa uji berenti dulu kitai bejaku nyerih bebunyi tampak nyengala. Ngambika kitai ninga ke cherita tuai bisi ditampung sereta menua. Awak ke cherita tuai kitai bansa entuchung baka bukit begemung nengkilah langit. Au muku aku, iya ku Petara. Nya kitai betemu baru begulai enggau aku. Majing anak Mujah mai kita ningaka pengingat tuai iya nya siku bujang berani iya ke benama Jubang anak Batu. Nyadi kitai Iban sigi amai berani sereta kering ati. Tang pengering kitai bansa patut dikena kitai ngemansangka diri sebilik, diri sekaban, diri serumah enggau ke manah agi ulih ngemansangka bansa kitai empu. Tuju aku mansutka jerita Jubang tu ukai ka ngenang penyarut tuai-tuai Iban kelia enggau diri sama diri. Tang ngambika jerita tuai kitai enda lenyau pia aja. Awakka jerita tu tau nyadika chuan nyadika teladan lebuh kitai begulai enggau pangan diri enda milih ari ni penatai kitai. Nyadi nitihka pansik aku mayuh utai ke nyadi dalam jerita Jubang tu. Nyadi cherita Jubang tu sebedau enggau sepengudah Raja Beruk datai ngagai menua kitai. Nyadi cherita tu ngambi ke bisi nyadi ke teladan nyadi ke lalau semua kitai. Salah anang nengah. Kena anang ngeredak sengapa aja. Perening ari tinting. Tilik ari puak tasik. Anang nyagu ka bulu lancham besimbang. Anang nguji nali jematan titi nadai betunjang. Ngambika kitai enda diperekuhka ipuh duri lalang, enda ditachakka unak madang kelindang. Begulai meh kitai begempung ati orang nangi bisi dikenang. Ngambika kitai nadai dikelanyah midang lelang. Bediri meh kitai baka tapang panggau enda ulih tumbang. Ooha! Nyadi cherita Jubang tu sigi ditemu orang mayuh dalam kandang menua Batang Lupar. Jubang tu siku ari tuai kitai Iban iya ke diau di menua Batang Lupar. Jerita pemerani iya selalu ditemu bala uchu, uchu ambu iya ke diau di Batang Lupar. Enggau batang ai seterap. Ditusi bala sida ke tuai dulu menya. Nyadi menua asal Jubang tu iya nya Sungai Pisang. Menua Pegai Lingga nya iya ke diatu. Nyadi Sungai Pisang tu sigi enda jauh ari Pasar Lingga. Rumah panjai sida Jubang tu kelia sigi ba tebing ai, ba tebing ai Batang Lupar. Seberai Pasar Lingga iya ke diatu. Nyadi pengidup Jubang tu baka orang mayuh mega bumai betaun. Tang iya selalu pindah kin kia, ku sida ke tuai. Nadai entap ba menua siti aja. Laban nitihka tanah, tanah ke manah endur bumai betaun. Jerita Jubang tu dipansik aku ari sida ke tuai sereta peturun Jubang empu iya nya. Barat anak Seminan. Nyadi peturun Jubang iya ke ulih ku Sagam iya nya beketu. Jubang anak Batu. Lalu Jubang bebini ngambi Lumbung beranak ke Enteri. Enteri bebini jadi ke Melai beranak ke Jinap. Jinap belaki jadi enggau Daud beranak ke Gerugu, Minah enggau Belacan. Gerugu bebini jadi ke Ginsit beranak ke Mikai, Meriam, Tukung, Pantan enggau Ayah. Ayah belaki jadi ke Seminan beranak ke Barat. Nyadi sekeda cherita Jubang tu endang ditampung ari pengingat sida ke tuai, sida ke tuai peturun Jubang empu. Ngenang jerita tuai iya ke benama Jubang, Bujang Berani, berani ati ari Batang Lupar. Ukai reti kitai ka ngingat kelia lama orang ke dulu menya. Nyadi cherita Jubang tu sebedau datai Rajah Beruk enggau sepengudah penatai Rajah Beruk. Ngambi ke cherita Jubang tu enda lenyau enda lenyau dibai hari ngambi ke iya enda anyut dipuput ke ribut jauh ke tisi. Ngambi ke iya enda tekesai terebai nadai bebunyi. Awak ke iya semampai dikingatka kitai manah ditusi. Ngambi ke cherita tudah iya tu tadi. Tau nyadi ke chuan, nyadi ke teladan kitai ke dudi. Nyadi pengada Jubang tu ku cherita sida ke tuai jauh nyelai ari orang mayuh. Jubang tu ada nadai pusat. Nyadi nembiak ke serambau enggau Jubang enda tentu ka begulai enggau Jubang. Meda tudah ke nadai pusat. Nadai pusat baka orang mayuh. Nyadi Jubang ngereja pengawa jauh sikar ari nembiak bukai. Lebuh Jubang nyau besai. Nyau nemu ngambi kayu api enggau ngereja semua pengawa. Iya nadai ngemun ke orang enggau. Kediri aja nyau meh tudah Jubang tu ngambi kayu api. Nya meh sida tadi apai enggau indai gaga meda tudah Jubang. Bedau tentu bujang Jubang maya nya. Iya sigi nadai nadai ati takut bejalai begiga kediri dalam kampung jerung enda didinga ensung nyumbuh bujang. Di di tanah kerapa enda didinga auh orang. Di tanah temuda lama alai ngiga buah senggang. Jauh Jubang tu berani ari nembiak bukai, ku cherita sida ketuai. Jubang tu chukup bagai. Semua macham pengawa apai iya sigi betitih ke iya magang. Meda pengada Jubang enda sebaka enggau nembiak bukai, apai iya Batu sigi nemu Jubang tu bisi dikarung orang Panggau Libau lendat dibiau takang isang. Orang ke dimerawak lama munyi ke berimba belabuh nebang. Aa bisi sekali apai enggau indai Jubang tu bumai, bumai ba Semulong ili. Jubang sigi udah bujang maya nya. Dia Jubang ka ngambuh duku ilang ngagai Engkeranji. Nyadi jalai darat ke ditengah Jubang nya agi mengkang diatu. Jubang bedarat ke Engkeranji mai besi ka kambuh iya. Maya iya ke benung bejalai dia iya ninga ninga kejah kaki orang nurun ari Bukit Senyandang. Dia Jubang tadi lalu ngetu sereta lalu nyapa. Oh engga. Nama pengawa nuan ba atas nya? Pia ku Jubang nyapa. Mua orang ke dikangau ke Jubang nya bedau tentu dipeda laban agi dilindung daun kerupuk. Ngambi uwi unggal ka enggau ku nyimpai ulu duku. Pia ku orang nya nyaut. Anak lama iga kena. Orang ke nurun ari Bukit Senandang nya tadi lalu pansut. Orang nya tadi lalu nanya Jubang. Ka kini ke nuan unggal Jubang? Pia ku iya. Rangap rangap meh Jubang mula iya. Laban orang nya tang ngelala iya. Ngenung tudah Jubang baka reraung di pun buluh. Ngetum tudah Jubang baka betutu di tanah lebuh. Nadai disadang iya orang nya tau ngelala iya. Dipeda Jubang gambar orang nya chukup kering. Langkar iya besai, tubuh iya tegap. Tambah mega bisi ngepan kena orang nya. Iya kena dikala Jubang. Udah nya Jubang lalu nyaut. Ka ngambuh aku tu. Ngambuh besi tu. Pia ku Jubang madah orang nya. Ih, enti munyi nya manah agi ila aku tu empu nuan. Besi nuan nya empu aku. Awak aku ngambuh ngagai engkeranji. Aku tu ka bejalai kin. Pia ku orang nya bejaku enggau Jubang. Manah meh nya unggal enti nuan ka besilih enggau aku. Pia ku Jubang nyaut orang nya. Aaa nama deh gaga tudah Jubang meda orang nya ka besilih besi ke dibai iya nya enggau duku orang nya. Nyadi Jubang lalu nyuak ka besi iya, iya ke dipegai iya nya ngagai orang nya. Pia mega tadi orang nya tadi lalu muka duku iya, iya ke ditangkin iya lalu disuak ka iya ngagai Jubang. Udah nya, orang ke enda dikelala Jubang nya tadi lalu madahka diri ka ke engkeranji begaut. Jubang pan nadai, nadai ati nanya. Nadai nanya ke sapa nama iya nya tadi. Iya lalu mulaika diri ngagai langkau umai sida di Semulong ili. Laban ke baik ke lalu gaga bulih beliung enda ngambuh. Mudah bulih peredah enda ulih ningkuh. Dia udah Jubang tu tadi. Enda ingat, enda ingat ke nanya ke sapa iya ke besilih enggau iya besi ke ka kambuh iya tadi. Datai Jubang ba langkau umai. Dia indai Jubang lalu tekenyit meda Jubang ngenyampat nya datai ngambuh ari engkeranji. Jampat amat enti datai ga. Pia ku indai Jubang nanya iya. Dia Jubang lalu nyaut. Enda nyadi ku ngambuhka engkeranji nikal baru. Bisi orang besilih enggau aku besi aku tadi. Besi aku lalu dempu iya nyadi duku ilang iya diri. Lalu diberi iya ke aku. Pia ku Jubang nyaut indai iya. Benasib amai meh nuan Igat tetemu ke orang ke ngemanah nya. Pia ku indai iya. Nadai ga nuan ngambuh lalu ulu udah ga digaga sarung udah ga tembu magang. Temu nangkin iya aja. Pia ku indai iya. Ni nyadi sapa orang nya Igat? Nemu nuan? Pia ku indai Yubang nya nanya iya baru. Nadai ku kala meda orang nya. Aku penda ingat nanya iya. Laban baik ati tekelalu gaga. Pia ku Jubang nyaut indai iya baru. Aa udah nya indai Jubang enda bebunyi agi. Aa kira ke hari nyu lemai hari penyu ka malam tinduk baka selama meh sida. Lebuh tinduk malam nya kenu Jubang bisi kenyap. Dalam kenyap Jubang munyi tu. Aku nemu dik sigi enda ngelala aku enggau. Pia ku orang nya dalam mimpi Jubang. Nyadi aku tu meh Sempurai. Sempurai Munti Gerai kedua bali nama Bungai Nuing Manuk Biring Menang Betandang. Ibun manah ke duku ilang nya unggal. Unggal Jubang. Mayuh dengah duku ilang nya ila. Aku sigi udah nemu, nemu nuan sigi enda ngelala sapa aku. Pia ku orang nya bejaku dalam mimpi Jubang. Nuan ila tampak rita jalai nama Jubang. Anang irau nuan, aku semampai ngembar ngiring ngembing pejalai nuan. Pia ku Sempurai nya bejaku dalam mimpi. Bisi utai siti ka ku beri ke dik bejubang. Nganti dik penatai dik ba tuchung Bukit Lingga Begunung Lesung. Pia ku Sempurai nyambung jaku iya dalam mimpi Jubang. Pagi nya tumu Jubang dani. Semua utai ke dipadah Sempurai dalam mimpi malam nya sigi ditusi Jubang ngagai indai enggau apai iya megang. Nyadi pagi nya Jubang lalu munuh manuk kena iya ga seselan duku ti diberi Sempulai nya tadi. Lebuh Jubang ngenselan duku iya pagi nya kenu ke cherita, ujan nyala labuh ngenyit nyu miang. Mata panas pagi nya nangka pemisa. Apai enggau indai Jubang tekenyit meda ujan nyala labuh maya nya. Amai meh orang ke meri aku tu ilang tu Sempurai. Pia ku Jubang berunding kediri. Kira ke seminggu udah nya, dia Jubang minta ulu nampuk ngagai Bukit Lingga Bengenung Lesung. Nyadi bala ba Semulung ili ngulu ke Jubang nampuk ngagai penampuk sampar ba tuchung Bukit Lingga Begunung Lesung. Nyadi sida iya nengah jalai ari menua Munggu Sawa. Baka orang mayuh Jubang, Jubang miring ba Wong Jampang. Sebedau iya neruska pejalai iya ke niki ke Bukit Lingga. Nyadi kedua nya tadi iya miring ba Wong Lansam lalu ketiga iya miring ba Menalan Besai enda jauh ari Penempuk Sampar. Nyadi kelia ba Bukit Lingga Begunung Lesung tu endang sigi amat-amat berantu. Nyadi diatu munyi ku mimpi sida ke tuai nyau jarang-jarang orang panggau ngabas utai dia. Malam nya sida Jubang nampuk ba menalan penampuk sampar. Lemai nya tumu sida iya beratur. Ba menalan diri. Jubang tu nitihka padah Sempurai. Laban bisi utai siti ka diberi Sempurai ngagai iya. Tang nganti penatai iya ba tuchung Bukit Lingga Begunung Lesung. Nitihka mimpi iya iya ke dulu ari nya. Kira ke nyau ka tengah malam. Jubang lalu tedani. Ninga duru utai inggar bendar nuju iya kia. Dipalik iya ngagai duru utai ke inggar nya tadi. Peda iya nabau nangka iya pemesai ngelantar nuju iya kia. Tulang Jubang pelalu lemi. Nadai ulih ngangkat kediri agi. Mulut Jubang lalu tekenchin. Meda nebau mansang ngagai menalan iya gali. Semina mata iya aja nyu pesap-pesap meda nabau nya datai tang tubuh iya nadai ulih kebut-kebut. Bendar kenu ke cherita Jubang tu ka nguji ngangkat kediri tang lalu enda ulih. Tang semina ngenat kediri aja entudah Jubang. Nganti penatai nabau ke nuju menalan iya tinduk dia. Datai nabau nya ba tempat iya dia. Nabau nya lalu ngeluak ke batu ba dada Jubang. Udah nya tadi nabau nya lalu beputar mulai kediri. Sekejap aja Jubang meda nabau nya beputar. Udah nya nabau nya lalu lesap. Nadai dipeda Jubang agi. Udah nabau nya lesap nadai dipeda. Nya baru Jubang ngasaika tulang enggau mulut iya tepulai baka selama. Tulang iya nadai berasai lemi agi, mulut iya pen nadai tekanchin agi. Jubang pan lalu angkat nuduk kediri. Batu ke diluak kena bau atas dada iya tadi. Lalu dambi iya lalu tusuk tudah Jubang. Udah nya baru iya nyimpan nyimpan batu nya dalam selipi kandi iya. Udah iya nyimpan batu nya, batu ke diberi Nabau nya dalam selipi kandi iya. Jubang pan lalu gali. Iya ka ninduk kediri baru laban pagi nya agi jauh. Maya nya Jubang lalu lelap, lelap kedua kali iya. Dia iya ngasai kediri iya nyu bemimpi. Jubang ngasai ke betemu enggau Sempurai. Mimpi iya munyi tu. Nabau ke dipeda nuan nya tadi unggal. Aku nya Sempurai Munti Gerai. Kedua bali nama Bungai Nuing Manuk Biring Menang Ditandang. Batu ke diluaka aku ba dada nuan nya, nya ke kumbai orang batu ansar penyepar pala munsuh. Nyadi nuan Jubang kebal enda ulih pakai besi. Ku Sempurai nya bejaku dalam mimpi Jubang. Jubang, nuan tu bejulukka Bujang Linggang tau serang ngerumbai pintu kuta. Bujang berani mutuh ati enda nangi ke juring manding mata besi. Pia ku Sempurai bejaku enggau Jubang dalam mimpi iya. Aa enda lama udah nya Jubang pan lalu tedani. Iya lalu duduk kediri sambil ngulihka daun rukuk dalam telap insap iya. Aa udah nya iya lalu nginsap berundingka mimpi iya malam nya. Mata Jubang udah nya penggai tinduk agi hari pan lalu tawah. Nyadi pagi nya tumu sida sebuat nurun mulai kediri ari penampuk sampar. Nyadi sida Jubang besemaya enggau Tungku ba Wong Lansam. Datai ba Wong Lansam, Tungku sigi udah nganti sida dia. Udah nya baru sida sama angkat mulai kediri ngagai menua sida di Semulong ili. Jalai em sida pejalai ka sedandang rimba pejalai enggai sedandang umai. Sida apan datai ba menua sida di Semulong ili. Nyadi sida sama nadai becherita mayuh. Sama bela mulai ke ngagai bilik diri. Baka Jubang pulai ngagai langkau umai iya, langkau umai apai enggau indai iya. Nyadi sida Jubang, ku cherita, semina setaun aja bumai ba Semulong ili. Aa kira ke tiga bulan dah nya, Jubang lalu begawai bedara ke pengaruh. Iya ke ulih iya nampuk ba Bukit Lingga, Gunung Lesung. Nyadi iya begawai bedara ke pengaruh ba menua iya di Sungai Pisang. Nya lemambang meda pengaruh enggau duku ilang ke diberi Sempurai. Nyau nyerenggat bulu kenu becherita. Pia mega lebuh bala lemambang. Meda ati jani Jubang. Jubang tu ku sida sigi pang pang ari kepayang rendam sepagi. Munuh ari ipuh ujung jenggi. Renyaing Jubang tu renyaing muting geraji tajam nyemilu tisi. Nyadi bala lemambang nimang Jubang munyi tu. Eeh Jubang mata berayang pengerembang pintu kuta munsuh kena bunuh nyo melut leka mata munsuh dah dibunuh apus nyawa nadai ba teda. Pengaruh Jubang sigi bisa sigi changka. Tampa rita pia ku bala lemambang nya tadi nimang pengaruh Jubang enggau Jubang empu. Nyadi Jubang tu mega bisi ditulung mayah, mayah enggau rasung ku sida ke tuai. Nyadi aku tu nitihka tampung sida ke tuai. Nya alai Jubang tu kering. Nyadi mayeh enggau Rasung tu datai ari Bukit Lingga Begunung Lesung dalam mimpi Jubang. Nyadi lebuh maya nya Jubang tinduk ba langkau umai. Laban telelak ngedang ke punggung, iya lalu tinduk. Maya nya tengah hari. Mayah enggau Rasung bejaku enggau Jubang dalam mimpi munyi tu. Oh Jubang, dalam kandang seminggu tu bisi bulu kami duai tumbuh ba lengan nuan Jubang. Nya ke pengering nuan, pia ku Mayah nya enggau Rasung nya tadi bejaku enggau Jubang dalam mimpi iya. Nyau ka ngigau Jubang ke dani tinduk tengari lebuh maya nya. Dah nya Jubang lalu angkat beragam ke mimpi iya. Nyadi endang munyi ku mimpi Jubang kira ke kandang seminggu udah nya bisi bulu nyelai tumbuh ba lengan lengan kanan Jubang. Jubang pengasai kediri jauh kering ari tulang iya ke udah. Amat meh mimpi aku tu. Pia ku Jubang beragam ati diri. Nyadi berengkah ari nya, peturun Jubang enda tau makai mayah lalu pia mega enda tau makai rasung. Nyadi ruai sida Jubang pen enda tau enda tau pansa mayah. Tauka pansa orang ke makai rasuang. Nyadi cherita Jubang tu dilengka ke nengka tu dulu ka disambung minggu dudi. Mupuk ku bye bye.